Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 5 a neu 17 pan 19na sungah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kei pen thukham ahi zongin, kamsangte ngilh thute ahi zongin a beisak dinga hong pai ka hi kei a, tuate pen a picingsak semsem dingin a hong pai ka hi hi ci hi. Kamsangte ngilh thu ahi zongin thukham, Lai Siangtho lui sungah kihilh thute pen pawlkhatte in ah Topa Jesu a pai ciangin ah a beimangsa in ah, ahi zongin ah Topa Jesu a beimangsak ding ka hi kei hi, a picingsak ding ka hi hi ci hi. Thukham i cihte in ah Lai Siangtho lui sungah Mosi thukhamte ahi zongin, tua bangin ah mite i a zuih ding thu Pasian mahmah in ah a mite lam a lah nop ciangin ah tua bangin tua bang na gamta un ci-in ah thukham pia in ah zuisak hi. Tua banga a zuihna manin ah hih Lai Siangtho masa sungah zong, tuni i sim Lai Siangtho masa sungah bang ci hiam cih leh, ka thupiakte na zuih uh leh leitungah nuntak nuam ding ci hi. Tua khit teh Pasian i thupiak a thukham a zuite in ah amaute i the promised land ci-in ah a kamciamna mun Israel gam, Canaan gam tung ding ci-in ah kamciam hi. Pasian thu a zui, a deihna banga gamtate in ah leitungah nuntak nuam ding ci-in ah a kamciamna mun tung ding ci-in ah kamciam hi. Tuate a picinna in ah bang hiam cih leh, Topa Jesu hong pai ciangin ah tuate bang a picingsak dingin itna thu ngen in ah, mawh kimaisakna thu ngen ahih manin pawlkhatte in ah a thukham a beisaksa hi. Ahi zongin ah Topa Jesu a picingsak ka hi hi ci hi. Tua in ah thukham tawh kisai in ah i et ciangin ah, khat veivei tak ciangin ah eite in ah thukham tawh kisai pen kitelkhial thei in ah, hih i zuihzia a kiban loh ciangin ah a picingsak i hih lam kiphawk lo in ah a maimang kisa kha thei hi. Tuni tun laitak lian mahmah in zong i pawlpite in ah biakinn kikhop ding kithupisak, biakinn a pai ding, thu ngen ding, mawhsut ding, siangtho pumpi sang ding, pawi bawl ding, tuate pen i thupisak a, Pasian biakna pawi nasia taka bawl ding i thupisak hi. Tua bangmah i thupisak laitak mah in ah hih coronavirus hang, hih natna hangin ah tu laitakin ah leitung mun tuamtuam ah biakinn ah a kikhawm mi tawm, pawi bawlnate kikhiam in ah pawi lian bawl dingte pen kikham phot hi. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte in bang ci hiam? Aw, i up in ah Tonu bel in ah thu ngen a kidam ding hi lo hiam? Bang hangin ah Niangli pen a kikhop ding, Tonu pawi i bawl ding kikham ahi hiam? I nat leh zong tua thu ngen leng dam ding hi, cih bangin ah upna a picing ci ding hi a, upna khauh paite in zong lamdang sa in ah bang hangin ah i siarawte, i topate in ah hih bangin pawi bawl ngam lo ahi hiam ci-in ah tha a ngah lo zong om thei kha ding hi. Ahi zongin ah hihte en lehang Pope Benedict in ah bang ci hiam cih leh, hih khangnote sungah a lai-atna sungah prudence ci-in ah pil ding, cim ding ci. Tua in ah bang hiam cih leh mittang nih nei hi ci. Mittang nih nei in ah tua tang khat in ah mailam thu piang ding bang hoih ding ci etna hi-in, khat in ah a piangsate tungtawnin ah bangci gamtat ding cih khentat theihna ahi hi ci. Prudence has two eyes, one that foresees what one has to do, the other that examines afterward what one has done, ci-in ah na gen hi. Tua in ah i pawlpi in ah hih bangin ah kham cih ciangin ah thunget ding, Pasian tawh kizop ding a kham hi peuhmah lo hi. I nuntakna mahmah zong Topa ahi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah eite a nungta dinga hong deih hi. Tua ahih manin ah eite in ah amah tawh i kipawl theih nadingin a hong khaktan ahi. Sihna pen amah tawh kipawlna hi mah taleh ei a si ding hong deih lo a, a nungta ding deih ahih manin pilna hong pia in ah, hih natna, hih bangin pawi bawl lehang, hih bangin om lehang kilawh thei ding cih theipipi in ah, tua banga upna hi ci-in ah Pasian zetna tawh kibanga bawl ding pen hong deih lo hi. Tua banah hih Lai Siangtho Mate a lian 13na en leng zong ngaihsut siamna pilna tawh i hih theih nadingin ah, mi khat in ah lo lai-ah suang manpha khat a muh ciangin ah tua a ngah nadingin ah a neihsa khempeuh zuak in ah tua lo lei hi ci hi. Cihnopna in a hoihzaw khat i theih ciangin ah a tua a dangdangte pen kinusia in ah tua hoihzaw i ngah nading kibel hi ci hi. Topa Jesu mahmah zong hih Pharisee-te le siampi liante in ah a thah sawm ciangin ah ka hun cing nai lo hi ci-in ah amah in ah kei hong that un ci-in ah kipia valval lo a, amah mipi lak pan kihemkhia hi. Tua pen prudence ci hi. Tua ahih manin ah i pawlpite in ah Pasian thu i zuihnate ah Topa Jesu tawh a tawntung in ah nungta khawm ding, si ta lehang, hing ta lehang ama a i hi hi. Ahi zongin ah a si ding a kilawm lopi a i sih ding zong deih tuan lo. Tua ahih manin ah natna i ngah loh nadingin ah i hih theih tawpin i kidal ding pen ei tavuan hi cih phawk ahih manin ah eite in ah tua bangin ah ei natna ngah le ngah phamawh kei ci-in ah hih Kawlte in ah senkan tawtu ci-in ah Pasian um ing ci-in ah ut bangbang a sem. Tua banga hi lo in ah pilna tawh nang seh i sep ding hong deih hi. Tua ahih manin ah i siarawte, i popte in ah hih bangin ah kikhopnate ah zong ei in Pasian tawh bangci kizop theih ding ci-in ah a hoih thei pen ding le a hun tawh kituak in ah pawi lianpipi bawl ding teng kham hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho tawh kituak mahmah hi. Eite i et dingin ah mi siangthote in bangci nuntak hiam? Amaute in zong a thatte kiangah kei hong that un ci-in ah va ki-ap tangtang lo hi. Ahi zongin ah a tuah khak ciangin ah thuak siam in ah tua tawh si ta leng hing ta leng Pasian a ding hi ci-in ki-ap bek hi. Tua ahih manin ei zong natna i ngah loh nading pen i hih theih zah in ah hanciam in ah kidal ding. Ahi zong i ngah khak mah leng lungkia lo a Pasian deihna hi ci-in ah thuak siam ding cih pen pawlpi hong hilhna hi zaw hi. Ahi zongin ah nambat khat ah i pilna, i siamna, i thaneih zah tawh i kidal theih zah in ah kidal ding, kikem ding, kipuah ding, a nungta hi ding, Pasian a dingin ah a nungtate i hih ding pen pawlpi in hong deih hi. Tua ahih manin ah tu hun laitakin ah i upnate pen i gamtatna tawh teci pan theih ding thupi mahmah hi. Hih pawi lianpite i bawl zawh loh hangin, pawite a om loh hangin ah ei Pasian tawh koici kizop ding, siangtho pumpi kibia thei, thu kingen thei, i omna mahmah zong panin ah thu ngen in ah Pasian tawh i lungsimte kipuahpha in ah tua bangin ah i kizom thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni lungdamna Lai Siangtho in ah Topa Jesu in ah thukhamte a maimangsak ding pai ka hi kei a, a picingsak ding pai ka hi hi a cih mah bangin ah i sepna i bawlnate in ah Pasian deihna tawh kilehbulh hi loin Pasian tawh i nuntak theih nading, Pasian tawh i kigawm theih nadingin ah ama deihna zui in ah amah tawh i pumkhat i semsem nadingin ah lamlahna hi zaw hi cih i phawk ding hong deih ing. Tua ahih manin ah eite in ah biakinn kikhawm i cih, pawi bawl i cihte in ah bang hang hiam? Pasian tawh i kipumkhat nading deihna ahi hi. Tua ahih manin ah i omna zong panin ah Pasian tawh kipumkhat ding. Tua ahih manin i hih theihna munmun panin ah a hoih thei pen in ah Pasian i deihna zui in ah hih ding hi hang. Dawimangpa in ah Topa Jesu a zet ciangin ah kei hong bia lecin hih gamte kong pia ding hi a cihte aman bia tuan lo. Hih mualtung pan lengsuk lecin vantung mi le mi siangthote in ah hong domto ding hi a cih hangin ah Topa Jesu in tua bangin ah na mawk hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah ei i upna pen a picing upna hi kul a, bangbang le ken hih bangin hihte lau keng bangin natna ngah ding lau lo, tua cih mawk ding cih bangin ah blai ci-in ah mawk up ding hi lo hi. I nat leng zatang ne ding, siavuan siamah om tuate pilna siamna pen Pasian piak ahih manin tuate i pilna i siamnate zang siam in ah i upnate tawh prudent ci-in ah Pasian deihna i zuih zawh nang hanciam ni. Tua baih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.